Cov nas yuav tau muab txhiab kom qhuav thiaj li tsis muaj muaj kua dej, thiaj li yuav tsis lwj. Raws li nej tau pom tshais sab nrad yog tawv nploos ci. No yog paj qhau liab nyob rau teb chaws Los Tsuas, tawg lub sij hawm 3 hlis ntuj los yog lub caij luaj teb. Res tawg los muaj, res ua plab nab zom zaws los muaj. Hav qhau liab zoo thiab lam cum nrig, kho siab zim zoo li peb pom ua ke nyob rau ntawm no na. Puj daum dab laug quaj zom zaws nyob rau lub sij hawm sawv ntxov uas yog 6 moos sawv ntxov. Sawv ntxov tsees tej me hav mos txhov sam lwg zom zaws raws li nej pom no. Yog ib yam kho siab kawg nkaus li. Xyaw hav yub tsawb txho zom zaws. Teb chaws Los Tsuas yog ib lub teb chaws zoo txhua yam thiab kho siab kawg. Tsaus ntuj, nej sawv daws soj qab saib nrog kuv tuaj mus Soos Yij chaw pw tsaus ntuj ntawd na. Zoo doog dub nciab cuag hav nplej xwb. Khi laij kom zoo, ob tug ua ke no ib tug saum toj. Poob nrad kom nrad na. Lab kiag. Tus kuam nyob qab los. Nti koj txhob nti koj nyob tim na. Ib pliag ob tug na. Ib pliag ob tug no ncaj tiag tiag na, no hnav khiv laij na. Nyob tim ncaj tiag tiag, ib pliag ob tug. Rau qhov tias ib tug pw saum toj ib tug pw qab ces koj yuav ua tua ib tug tas mas tua ib tug ces tseem ntxov ntxov ces tsam ya thiab no na. Ces thiaj li tsis kav taub hau twb tsis tu thiab tseem zoo yuav kawg. Ib tug raug, tus saum toj ces raug ob lub suab, tus qab ces raug ntau zog. Qhav tas tas li. Qhav tas tas. 8 hmo ntuj ces tua ib phom ob tug, wb tso pom ob pab tab sis hmo no mas nws muaj ib pab ces tsom tsis pom li, pw cov hmab, pab no wb tseem yuav tsom xwb no ces twb ho pom lawm thiab. Tho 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 kev los ntxiv qhov no los ces twb nyob saud lawm thiab no. Sib ntsib dua. Tseem tsis tau tuag los, ub tseem ciaj lawm. Khiav tau tau ruaj ruaj lawm ib pliag noj mov qhuav ntag wb. Tau ruaj ruaj txhob tso, tso ces kawg sib ceg ntag. Los tsis kawg kiag. Lub 2 hlis ntuj tawm plaws rau lub 3 hlis ntuj lawm ces tsaus ntuj ces yus xaj ib suab xwb ces quaj kiag li lawm. Yus ua no xwb ces teb zom zaws tim tej li lawm. Ces yus yeej kaj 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 hws nkag qhov muag tas li. Tab sis ntxhov dhau muaj ib pab ces kab ya ib tug xwb ces tsis pom tus maum xyov rau twg li tas li lawm. Sib ntsib dua lauj cov phooj ywg lauj. Pais lauj wb, pais ntawm koj pem ntag. Pem koj puas lam cuv mas. Zoo hws nkag qhov muag tas lawm. Mus rov sab maum sab xis a. Sib ntsib dua. Ha, nas tsis tuag thiab. Ces hmo no koj cov laib ib tug nas tug, ob tug nas los. Khaws raws. Tsis tuag koj twb muab. Ib tug tsis tau tuag, ho nas los tua ib tug tsis tau tuag lawm. Qhov mus kab yij ces nws tseem nyob nws tib pob rov qab los mam li los khaws. Zoo ntsis nws kev khiab lawm. Hauv lub hnab hauv dab tsi lawm? Ob tug yij los? Tsis tau tes yuav muab ntim hnab. Zoo tsis tau tuag los koj hais na? Zoo no, plaub muag ya kaj niab lawm. Tuav ko taw ruaj mas lauj lawm. Plaub tis los nws khiav nws lawm ho. Txhua kej soo, txhua suab soo soo na. Nplees, qhov nplees tej no. Tso nplees xwb ne. Tso nplees xwb. Ob teg ib tug. Ib teg ob tug. Tsam ib pliag ntog ces ho muab tso noj mov qhuav thiab ces muab ntim hauv hnab nqa. Tug thiab ob tug. Mam kawg lawm. Mam kawg.